Dè tha dol an seo ma-thà? Jotairean, Anna. Jotairean. Cha robh dùil agam gun robh e cho trom seo. Cheart gu math dhut a dhol air ais don choiseachd. Thòisich e dìreach seachdain air ais. Bha feum againn air jotairean ùra agus chaidh mi air an tòir. 'S e Beurla a chleachdas iad annta ceart gu leòr. Chì mi gur e mearachd a bh' ann a-nis, ach cha do rinn mi seo a dh'aon ghnothach. Tha fios aig a h-uile mac-màthar gu bheil an roinn spòrs a' cosg a h-uile sgillinn ruadh aca air lèintean ùra luas-camanachd aig toiseach gach bliadhna, a h-uile bliadhna. 'S beag an t-iongnadh gu bheil thu a-nis a' tionndadh gu eucoir. Socraibh, socraibh. Joe, Joe bheag. Nach innis thu dhomh mar a tha thu fhèin a' cuimhneachadh air na thachair? Bha mi ag obair nam sheòmar nuair a chuala mi ùpraid a' tighinn tron bhalla. Ann an ainm an Àigh, dè thachair an seo? Ò, b' e Gav a bh' ann. Gav? Gav cò? Gav Spòrs. Spòrs? 'S gann gun urrainn dha ainm sgrìobhte a dhèanamh gun lùib air sgrìobhadh ann an jotter. Oi, chan eil sin fìor, chaidh mise dhan oilthigh, coltach ris a h-uile duine eile. Chan e amadan a th' annam, on nach robh mi 4 bliadhna nam shuidhe a' beachdachadh air leabhraichean a chaidh sgrìobhadh nuair a bha oisean fhathast beò. 'S fheàrr sin na 4 bliadhna eadar roinn ball-coise is FIFA air an Xbox. Gu leòr! 'S cinnteach gu bheil an fhìrinn àiteigin eadar an dà sgeul sin. Tha mi a' faicinn an trioblaid an seo agus a' tuigsinn. Tha jotairean a dhìth air a h-uile duine an-dràsta, ach chan eil sin a' ciallachadh gu bheil feum aig a h-uile duine ruighinn mun cuairt mar chearc gun ceann a' sireadh an jotter mu dheireadh san sgoil, a bheil? Suidheachain, nì na suidheachain. A bheil trioblaidean agaibhse ann an eaconamas dhachaigh? Och, chan eil idir, chanainn-sa. Speuclairean, speuclairean. An-còmhnaidh an nì nuair a tha feum agam orra. Ach uill, speuclairean ann no às, feuchaidh mi an recipe ùr seo aig Màiri an Dearg. Flùr lom, seadh, nì sin an gnothach. Ugh. Beagan bainne, och, an e bainne a th' ann? Chan urrainn dhomh seo leughadh gu ceart. Siùcar is ìm. Beagan measgachaidh, a-steach dhan àmhainn leis. 'S dè mu do dheidhinn-sa, a bhean-phòsta Ghùgalach? Karen, a bheil thu ag èisteachd rium? Ciamar a tha cùisean ann an Eilean? Ò, jotairean gu leòr againn, a Skipper. Abair bus a th' oirnn an seo. Fada ro thoilichte. Ò hì, Point Street oidhche Shathairne ann an Steòrnabhagh. Ah, tàlant an seo. Bidh seo a' coimhead math air a' bhalla agam aig an taigh. 'S càit a bheil na tidsearan Gàidhlig? A bheil iad uair sam bith ri fhaicinn san sgoil seo? Seo do bhèile. Ò, taing. Clas agad feasgar? Uill, bha dà sgoilear a' cunntadh mar chlas. A bheil thu deiseil air a shon? Uill, le APC ri mo thaobh, cha tèid mi fada ceàrr. Tha ceart leis a sin. Tha droch shuidheachadh eaconamach ann agus feumaidh sinn dèiligeadh ris mar a tha e. 'S math 's nach eil an uiread de jotairean againn 's a bha, ach tha an gaineamh seo a' bualadh oirnn uile. Beathach geal, huh? Ciamar fon ghrèin a tha iad an dùil gum bi ùine agamsa a' dol dhan oifis phost airson seo a thogail? Cuiridh mi an seo e leis a' chòrr.